Iya, untuk atlet putri. Agar mempersiapkan diri, gelanggang 1, partai 26, babak semifinal, atas nama Samir dari Kontingen Dardatul Ulum Soreang Maros berhadapan dengan Muhammad Teguh dari Kontingen Blue Kompas. Persiapan untuk gelanggang 1 sudah masuk ke kategori tanding remaja dan dewasa. Lagi persiapan untuk gelanggang 1 sudah masuk ke kategori tanding remaja.